Awe nos tabata tin un reunion ku CAFT, e Kolegio di Supervishon Finansiero. Nan ta bin kada tres luna, entre ora nan ta bin duna nos nan punto di bista riba e desaroyonan finansiero di pais Aruba. Mester bisa ku awe tabata un reunion sumamente positivo. Nan mes a remarká esaki tambe. Nan ta positivo riba e kresementu ekonómiko di nos pais, nan ta positivo riba e desaroyo di nos turismo, nan ta positivo riba e finansas públiko di pais Aruba, nan ta positivo riba e pronóstikonan i proyekshonnan ku tin pa Aruba tambe. Esei ta cosa ku nos tur ta positivo riba dje i nos a splika nan ku pa nos ta hopi importante awo ku tur e indikadornan makroekonómiko ta asina positivo pa nos perkurá ku e progreso i bienestar ei drenta den tur ogar di nos pais. Paso ainda tin hende ku no ta sinti e progreso i bienestar ei. Nos tin problema, preokupashonnan di pobresa, preokupashonnan di problemanan sosial, preokupashon di nos kuido, di nos enseñansa i awor aki nos ke konsentrá riba eseinan i nan ta di akuerdo ku esei. Nan ta bisa tambe awor ku kos ta bai bon ta momento pa bo invertí den eseinan tambe. Pues un bon reunion i mi mester bisa un un danki i un pabien na nos kolega minister di Finansas pa kuminsá. Paso un reunion manera awe ku a bai asina positivo no ta bin di su mes. E ta bin di trabounan duru hasí pa hopi tempu. Henter e ekipo di Finansas, Departamento di Finansas, Departamento di Impuesto, Departamento di Centrale Accountantsdienst, e e konseheronan di di Minister di Finansas, Minister di Finansas mes ku ta liderá esaki, a hasi un trabou inkansabel. Pero tambe danki na kada un kolega minister di Gabinete Wever-Croes dos, pasobra danki na e empeño, na e sakrifisio ku nos kada un ta hasi, na e trabou durísimo ku nos ta hasi, nos ta logra esaki. Ku bo finansas ta na òrdu òf ta biniendo na òrdu ta algu bon. E ta algu ku bo tin ku hasi komo kondishon pa bo bai awor bai hasi invershonnan ku mester hasi den enseñansa, den kuido, den nos problemanan sosial, etsetera. Pues Aruba ta riba e bon kaminda i mi ta kontento ku e reunion di awe ku tabata unu asina positivo.